Haino hai koktwi salphungo bisi 40 umorni khoroksa borokni mang kwthwi mankha, mung Uttom Das, patimung Udaipur bwkhasteni Palatana amchaio. Aboni yagulo mang kwthwino twlangwi thangkha Kakraban Primary Health Center o. Patimung hwnkhe obo hai, laithani pha salphungo Udaipur Laltila amchaini bisi 40 umorni Uttom Das mungwi khoroksa borok samung khlainani bagwi nokni ongkhorwi thangmani. Pha sal sapungno bono tei nukliya wngwi nokni bororok naituknani chengmani haiphano mungsa koktwma manliya. Phiyaba koktwi salphungni damchisa tamphuruono Uttomni mang kwthwino Laltila amchaini kaisa bolongo kwlaijak nugwi amchaini lukurok nokni borok tei Kakrabon thanao rohormani koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Kakrabon thanani police. Aboni yagulo Kakrabon Primary Health Center o twlangjakha. Abo hai kheno sakham nogo twlangjakmani yagulo nokni borokrokni yago yapharwi rwjakha a mang kwthwi. আমার নাম উত্তম দাস। কোন জায়গা বাড়ি? বাড়ি জামজুলি। কবে থেকে বাড়ি থেকে মিসিং? শুক্রবার সকালে। কি কারণে? এমনি কোনো কিছু না, তাই কাজের কথা বলছে, তো এসে ভাত টাত খাইছে, খাওয়া দাওয়া করে পরে আইয়া গেছে, এসে কাজে যাইবো, এই কথা বলছে। তারপরে থেকে মানে সন্ধ্যা হয়ে গেছে, তাই কোনো খবর টবর পাই না আমরা। তারপরে আমরা খোঁজাখুঁজি করছি, ঘুরে ফিরে চাইছি। আজকে পাইছেন? 2 দিন পরে? এটা কোন জায়গা? এটা মোল্লাটিলা করে। মোল্লাটিলা। Abo hai kheno kaisa thwimani dorbar yago naharwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.